Bueno, ahora les enseñaré cómo quitar el molesto sonido de la cámara del ZT Blade L2. Principalmente ocupamos el root y un explorador, ya sea Root Explorer o Root Browser. Esta vez va a ser Root Explorer. Bueno, nos vamos a Root Explorer y ya que abra la aplicación, le damos permiso root y nos vamos a ir a la carpeta System. Vamos a buscar la carpeta System por aquí. A ver, que estamos en System, vamos a irnos a Media, Audio, en UI, y vamos a buscar el cameraclick.ogg. Lo podemos eliminar o simplemente cambiar el nombre. Bueno, en este caso le damos montar RW, lo intentamos otra vez. Le ponemos ya sea .com, .mx, lo que sea, le damos a aceptar y ahí ya se va a quitar el sonido. También le podemos borrar. Y ya reiniciamos el celular y eso sería todo. Ya no tendría sonido de cámara. Bueno, que tengan un excelente día. Cualquier duda dejo mis face en el comentario o dejen comentarios y yo les respondo. Gracias.